Lalap denga kita kataken bujur man Dibata. Jawes paksa enda pe wari pe lalap mehuli, janah banci denga pe kita pulung i bas ingan enda lit i bas mejuah-juah. Kalimbubu kami, Silangit mergana, Gernang mergana, Gersang mergana, puang kami, Barus mergana, ras temanndu sedalinen kerina. I ja i bas enggo kam erbelas nandangi kami, enggo iberekenndu kata pergegeh kerina nandangi kami, anak berundu tah anak beru menterindu, melala bujur kal kataken kami kalimbubu kami. Sebab sura-sura kami pe enggo ituriken kami man bandu, maka ajarindu kami kalimbubu nin kami enggo ilaksanakenndu. Jadi bas si enda, lanai bo nari lit si kurang kalimbubu puang kami. Maka bage, jenda nari ku lebe wari enda, ersadalah arihta kerina, kam kalimbubu kami, bage pe kami kerina anak berundu, terus ku anak beru menterindu kerina. Gem kalimbubu puang kalimbubu kami, lanai bo nari lit belas-belas kami pe. Adi kerna meriah ukur ningen, meriah nge ukur kami, gia iluh kami bas mata. Cuma ningen kami sekali nari, kata wari ndigan pepagi, ntah idahndu ka pepagi, kaka beru Gersang, ras anak kami Purba mergana ras beru Purba terlolah-lolah. Mindo kal aku kalimbubu puang kalimbubu kami, sebab kam si ni jenda, kam nge lebe kari ngidahsa, sebab aku adi enggom kari mulih aku ku Medan, lanai bo kuidah. Tambah-tambah si e, ntah uga gia pepagi ia, kune pagi la kerindu jenda, ngata kam pagi man bangku. Enda me ningku man bandu. Labo enda si setuhuna ban metuda kami, tapi enda me pengarapen kami man bandu kam kalimbubu ras puang kalimbubu kami. Gelah jenda nari ku lebe wari enda, reh ngeskesna, reh jilena rakut perkade-kadenta, rakut keluargata, lah ersadalah arihta kerina. La teridah kerna kaka tua la i rumah. Enda me pengarapen kami man bandu, terlebih kam Tarigan Silangit. Mai makana, aku pe labo beluh gedang ngerana, cibarem cakap enda, ntah apai denga lit si nambahisa. Bujur man Dibata, seh bas waktu si sendah pe, banci denga patut tinder kita i jenda kerina. Man kam kerina si hamati kami, kalimbubu kami kerina, terus puang ni puang, sada pe la ipilihi kami kam kerina. Jenda ngerana aku bas sukut Purba mergana nari, man kalimbubu kami kerina, si pulung bas wari si sendah. Bas kelawesen Purba mergana nadingken kita wari si dua berngi, sendah taruhken me ia ku ingan si rasa lalap. Kalimbubu kami, puang kami kerina terus ku ni puang. Ngaku kal kami kalimbubu ersentabi kal aku man bandu. Ntah i ja gia kandu kurang perbahanen kami Purba mergana, kehamaten kami man bandu, i bas pengalo-ngalo kami, i bas pengkimbangken kami amak, bas penudurken kami kampil ras isap. I jenda kalimbubu kami ula kal kam ertata i bas kekurangen kami enda, idahndu kal ka kelemahen bas kami Purba mergana, i ja ka pe terlebih-lebih bas aku pribadi ningku kuakui kal melala kekurangenku bas penenaken kami ndai, mungkin labo sempat kal bagi ukurndu kalimbubu. Ersentabi erjari sepuluh kal aku man bandu, tama kejuah-juahen la kari man bandu, bas perpanndu pe ndai kurang jore, mai makana sentabi aku man bandu, si mehuli lah kari babandu mehuli, gelah alu bage mejilai kal kari perdalanen Purba mergana, seh lah ia ku taneh Dibata, arah toto kerina bas wari si sendah, e maka man kade kami pe, teman kami meriah kade-kade kami anak kuta kerina si pulung, nempatken bagin bas wari si sendah, la lupa kami bas kecedan ate kami tuhu bas wari si sendah, tapi adi kami ngenca la kami ngasap, bujur kal kukataken man bandu, adi sada-sada kerita lo ngasap aku, peseh kata man bandu arah kataku enda kukataken man bandu. Dibatalah pagi nguliken ngaruhndu e, Dibatalah nguliken kelatihenndu e. Mulih kam ku lingkungan enda, ku bandu sekalak, sehat-sehat kam totoken kami kerina, si reh bas wari si sendah, tempa pencerin sehat ertuah kal kita kerina. Man bandu kerina, man kalimbubu kami kerina, bas wari si sendah, enggo berekenndu kata ajar man kami. Idah kami kekelengenndu uga man kami, arah kam erkata kalimbubu kerina. Idah kami uga kekelengenndu, idahndu kal kepeken, uga kelemahen kami Purba mergana i taneh perantauan enda. Bage-bage me menca kalimbubu kami, bage-bage me menca puang terus kuni puang, bage me nin kami, mera-mera kata ajarndu e, mempan kal man kami ras kempundu beberendu, ningku sekali, gelahna i ja kam kari. Bas ceda ate bage pe riah ukur kalimbubu kami kerina. Ula kal kam lupa nenahken kami, gelah ula penandan kal pagi. Purba mergana lanai rumah, erpengarapen kal aku man Dibata. Tinading Purba mergana enda i rumah, selama enda langa pernah mengkang i bas kata kami nari orang tua, e maka ras totondu kerina, tenahken pagi kami kalimbubu kerina, gelah ula bage ula keri lit persirangen i bas kelawesen Purba mergana enda, em toto kami man bandu. Mulih pe keri si Medan nari, mulih pe keri kerina kade-kade, ngasaplah kami ndalani kegeluhen kami, bas penadingken anak sintua enda, bas bage bujur kukataken man bandu kerina, sehat-sehatlah kam keri seh ku inganndu sada persada, enda me kata bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perpulungen erceda ate. Sinihamati kami, kena kerina kalimbubu kami, puang bage pe ras puang kuni puang, sapa pe labo pilihi kami. Sekalenda Bapa, lanai kueteh ngataken uga kalimbubuta sekalenda Bapa, bekas penenahkenndu sekalenda Bapa. Kalimbubu kami, i ja kekurangen kami, maafkenndu. Mungkin baru kayak gini yang bisa kami lakukan, kalimbubu kami. Ajar-ajarindu kami, anak berundu, anak beru menterindu, ajarindu kami, biar kami pun bisa melakukan yang lebih baik untuk kalian semua, kalimbubu kami yang hadir di sini. I ja lebih kurangna ula sangkut-sangkut ukurndu. Tama kejuah-juahen man banta kerina. Bujur. Kerna enggo me enda ialoi anak berundu kerna kai ndai pedah-pedah si berekenndu. Ikut kami ndukung anak beru Karo mergana. Bas sada enda akapndu kuah kerna tenah si enggo jembakkenndu. Enggo me banci si pedalan. Ai ba si ban kari kadihenna bas teruh nari ka nge enda la ka kari das nari ia, bas Tarigan Silangit ai terus ku datasna ka kari ia. Gelah ola kam kari siasaken. Ya, kuakap enggo banci ka dalan nindu, lain nanti di belakang orang ini baru selesai, ikut kita aturannya. Ya, Il, enggo banci dalanindu manjar-anjar. Dan debu akan kembali ke tanah seperti semula, tetapi roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Pengkhotbah 12 ayat 7. Amin. Bage-bage me kena puang kalimbubu kami Purba mergana. Enggo cabini daging mecihau kam Purba mergana lam-lam. Malem atendu bas kelausenndu permen. Seh si maya dareh si ngalo moram manang-manang. Ras puang kerina, bage pe puang ni puang mambur kerina luhna permen. Sama talang bage ninina kerina nandangi kam. Lanai kal megelut-gelut permen. Lanai kal si mora-mora. Dagang mencegah ilmu baban nahna nandangi kam. Gelah mencegah lah perdalanndu ku Dibata. Sesuai ras amal baktindu Purba mergana. Kutadingken kam kerina bas dunia si dem, bas dunia. erbage kenca beru kujemput. Kutadingken enggo malem penakitku, sehat si beru Tarigan, sehat permen kempu kami Purba mergana ras permain. Babana, babandu kerna si ndai. Gelah mejuah-juah ia gedang-gedang wari enda. Lanai si mora-mora bage kal nindu Purba mergana. E maka selamat jalan ning kami kerina nandangi kam kerina. Kalimbubu kami ras puang bage kal nindu erkusik pesendinndu Purba mergana. Ya, ai man bandu kam kerina kalimbubu kami. Enggo banci ka dalanindu manjar-anjar gelah salamindu kalimbubundu puang kami. Ya, enggo banci dalanindu. Ya, akap kami lit perulina erkiteken waktuna pe enggo dah agak mendesak. Rapat kam kerina ku batang, i je kam kari sisalamen ia. Ya. Ya, rapat kam kerina ku batang. Bage-bage kerina kalimbubu kami puang kami. Ola kal tama-tama ukurndu. Sehken dage ku peti jenazah. La ndekah kena anak berundu ras anak beru menterindu. Gelah tetap pertendin si lamlam Purba mergana. Nggeluh pagi bas pertendinndu. Enggo malem atena. Enggo malem atena. Tadingkenndu dagang ini tiga. Tetap pagi yang nggeluh pertendinna. Jadi sada enda kerina kam kalimbubu kami, bage pe puang, enggo kam landek kerina, ipengadi kami kam kari landek, ola kari tama-tama ukurndu, seh kari buku gendang, si dabu kari bas gumna. Ia, la erpuas-puas puang kami. Ia, ersikap kam si erjabaten kami. Bravo. Enda impal turang, i ja ndai enggo aloken kami pengalon kami emkaken perutangen adat bengkila kami, enda enggo lit utang kami, enda kin panjang murah, gelah murah tendi, gelah ku jenda nari ku lebe warina, sehat-sehat kita kerina, na bage, kam pe sada arihndu kerina, em dan toto-tota kerina. Bujur, ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Tutuki berspi. Bapa lebe. Kero, kam mewakili si Kero. Oh ya, ada deh. Ya, Cok, engko mewakili. Babana luahna Gunung Kelawas nari nina nak tereko, udan lalap Gunung Kelawas, nda ku babana cabinna. Ya, kita si langit aras gernang enggo petengah. Ai, gersang, gersang. Ai, ue, ue, lu kumbiar. Siap. Engko bagi gelar meng serban ko lalap. Bebere kami duana, icabinken kami ke kain panjang, aminna pe enggo itadingken silih kami, kaka kami, kita kerinana, jenda nari ku depan, sehat mejuah-juah kita kerinana, bekas penadingken silih kami ras kaka kami. Bujur. Oh, Bang. Nah, terus ku kalimbubu kami. Oh. Ya, kami enggo dung ma, elokenndu ka terung enda ma. Ya, man bandu kam anak beru menteri kami, ndai enggo pesehndu kerna morah-morah menandangi kami kalimbubundu, kara depan kena, kara samping-samping, ya. Kara samping, samping, kara samping kena bage, dua kara, dua kara enda ia. Cabin kami kain panjang, kain meteguh. Gelah jenari ku lebe reh setna kam anak beru menteri kami, meteguh kam bah kami. Enggo pe lawes Purba mergana ndangken kita, reh setna kita jenari ku lebe. Bujur ya, jujur beres perendai ya. Ya, lanjut ya. Ya, lanjut, lanjut ya. Enggo ka kam banci kundul. Sihamati mi kami kam, paksa genduari enda, keluarga kekelengen, paksa erceda ate. Amin pe iluh i bas mata, i bas paksa enda, tapi kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, igejapken lias ras keleng atena, banci nge kita pulung i tengah-tengah jambur enda. Bage pe man bandu kam, keluarga kekelengen si banci ikut serta muat bagin i bas tengah-tengah jambur enda. Igejapken kami, kami erbelas i jenda i bas mewakili gereja GBKP, ngatakenca toto kami man Tuhan Dibata maka lampas kam megegeh. Lampas kam terapul, amin pe bapa kekelengen i tengah-tengah jabu enggo leben ngadap man Tuhan Dibata. Enda situhuna enggo perpadanen si ibereken Dibata. Tek kami makana i bas usia si bentasina semasa geluhna, endam perdalanen si enggo iaturken Dibata. I bas kegeluhen enda lit awal, lit ka pendungina. Makana i bas pendungina enda, enda me si banci sisehken tanda kehamatenta, kekelengenta i bas detik-detik perpadanenna si enggo iban Dibata man banta, maka arah si e pepagi nambah-nambah kinirasadanta, nambah-tambah ka kekelengenta nandangi keluarga sapih-sapih kita. Tentuna i bas ceda pe ateta i bas wari sendah enda, ngatakenca labo kecedan ateta mabai kegeluhenta i bas wari ku lebe enda, reh gulutna, reh benena, reh kekurangenna i bas kegeluhen i tengah-tengah jabu. Tapi i bas enda tek kami, makana lampas kam megegeh, endam harapen kami i bas gereja GBKP. E makana, em si banci sehken kami kata singkat enda, maka man bandu kam keluarga, ola terndele-ndele, ola merasa kebenen kal kam, sebabna kita pepagi sitadingken nge pagi kerina doni enda. Saja ngenca kuga kecibal kegeluhenta, e enggo Dibata ngaturkenca. Maka reh pengarapen kami man bandu kam keluarga, lampas kam terapul, e si banci sehken kami, bujur Dibata si masu-masu. Bujur, endam kata kami. Paksa enda mejile denga wari. Jadi, kami bas gereja Jemaat Allah nari mewakili, ngatakenca man bandu kakak, megegeh kam ras pe anak kami Dedi, tetap semangat. Walau pe memang enggo isiapken Tuhan ingan bapakndu, ya, tetap kam semangat, sebabna enda harus kam berjalan lebih lagi menerusi layarndu. Jadi enda me artina, tetap kam erpengarapen man Tuhan, gelahna kam pedas terapul. Enda me harapen kami, gelahna banci iteruskenndu generasi selanjutnya. Jadi tetap berkarya, gelahna banci lupa kerina kesedihan. Jadi berkat Tuhan pe mengalir man bandu kerina. Endam kata bas kami nari, tetap andalkan Tuhan, gelahna kam tetap terapul. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan i bas paksa enda. I ja iluh gia i bas mata, tetap bereken Dibata cuaca si mehuli man banta i bas paksa enda. Tek kita i bas enda kerina ipasu-pasu Tuhan. Jenda kami pe ndatken berita kerna kelawesen kakatu enda sengget kal nge enda kami. Jadi i bas enda mari sibawa kegeluhenta, gua banci kita ngendesken kegeluhenta enda man Tuhan, sabap adi kakatu enda enggo sikap, enggo lit si pesikap ia, saja ngenca adi ning kami bas temanndu persadan Karo mergana, pesasada arihndu, jaga kesehatenndu, gelahna arah e pe teridah makana kam si erkiniteken man Tuhan. Jadi, i ja i bas dahin-dahin si ilakoken kita i bas persadan, enda lit nge lalap kekurangen. Saja i bas enda tek kita, ya. Enda pe ikataken kami, mungkin enda lit kesalahan-kesalahan si lit i bas persadan pe. Enda ikataken, mindo maaf kami man bandu kam keluarga, i bas enda kerinana, i bas wari-wari si reh enda, banci bagi sicakapken gua si mehulina, gelah tuhu-tuhu banci erdalan bagi si ngena ateta, bagi pe ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Jadi, enda lebe sitik tambahi kami bas ketua, lit denga kita si erbelas, gelah sibereken man anak beruta. Ngataken man bandu kam kalimbubu kami turut erceda ate. I jenda tetaplah kita ertoto man Tuhan, gelah kam pedas terapul. Sesuai kerna anggar dasarta erdalan nge enda saja ngenca i bas paksa ngapul-ngapuli pagi endesken kami ku rumah. Bujur. Jadi bas kami PBB Persadaan Sagura temanndu sada kuta, turut berduka cita sedalam-dalamna. Jadi i bas si enda, bengkila enggo ngadep ku Dibata, kami kerina anggota Persadaan Sagura, gia la kami i je kerina idahndu pulung, arah deba, lang menurut aku jeng kita kerina be. Jadi ula kam larut i bas duka, bagi kai nina pastor i bas misa erbi, kuakap enggo medem, bahanlah Dibata kata pengapul si teguh i bas pusuhndu. Yakin ras percaya aku, kam labo ndekah i bas perbeben si dem kiniguluten enda. Erkiteken kam seorang guru agama, pedah-pedah bas ayat kai pe kam lebih mengerti daripada kami. Tapi kami teman-temanndu, kerina turut berduka cita, notokenca, lampas kam terapul bibikku. Bage pe man adik kami turang, kam ganti bengkila, kam enda jadi bapa mulai sendah, kai pe labo lit pindo bibi, selain komunikasi yang baik sebagai anak ku orang tua, tetap jalinndu man bibi, kai pe nin kami jenda, kam lebih mengerti, kam lebih tahu apa yang terbaik buat mama. Jadi, tetaplah kam menjadi rumah tangga kalak Kristen si manikuten seperti biasa, bibikku. Kami pe kerina turut berduka cita. Si barem bas aku nari, apai kita si nambahisa, ntah ketua saja langsung. Jadi aku jenda labo gedang ergerana man bandu ame tua ras keluarga. Erkiteken dekam lit ngkeri acara ta denga i rumah, i bas ngapul-ngapuli. Jadi kita keri melala cakap-cakap, bere kata pergegeh, kata apul-apul. Jadi, i ja dekam lit si enggo sepakati kita i bas anggaran rumah tangga, je pe kai pesehken kami waktu baru ngapuli ras persadan Karo-Karo. Jadi enda saja mengkak lebe ipeseh kami bas pengurusan Sagura, bujur. Maka seh jam karabuan enda pe burat kita pulung i jenda, i ja makana kita pulung guna naruhken sembuyak kami Purba mergana. Bujur sikataken man Dibata. Bagendam, kaka ras keluarga ras anak kami kerina. Reh nina anakku Barus mergana, gelarna Panel Barus. Ia calon DPR RI i pusat. Ningku ndai man bana, anakku, aku ateku melayat. E makana, guang enda ningku, reh nina beken pertangisku patengah uang dukaku, aku la sempat reh kerna kesibukenku nina. E maka i bas enda man bandu kam kaka ras anak kami kerina, gia anakku, ntah bapandu, ntah sembuyakndu Panel Barus enda, ngatakenca turut berduka cita, berbelasungkawa, i ja i bas kelawesen bapakndu, em kap Purba mergana. Jadi bas atendu ceda enda ula erlarut-larut, la kam adi erlarut kari bagin ceda i bas tengah-tengah daging kulandu. Ning kami tetap kam ernalem man Dibata, sehken ku Dibata kerina, bas Dibata lit enda serpang pulah kerina. E maka bagendam, ula kari gua atendu kami pulung jenda piga-piga, tim Panel Barus bas Perawang enda, aku ndai dayun nari, erkite-kiteken sembuyak enda kami nai nari ras ia. Dayun pe pertama pindah ku PTP 5, PTP 2, ras kami rusur. Makana sengget kal aku bas berita enda. Makana bagem kaka, bagem nakku, Purba mergana ras anak kami kerina, i bas kelawesen bapandu i jenda erpenamlah kami Dibata. Bage makap kami, kendam kirim salam ikirimken sembuyak kami, anakku, Panel Barus, coba pesehndu. Ula nindu keri galang kitikna, tapi atena pesehken endam turut berduka cita, turut berbelasungkawa i bas keluasen orang tua enda. Jadi bage bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kenari. Lit bertambahan bas kita, kam? Perpulungen ceda ate, man kam nande kami, bage pe agi kami ras turang kami, i jenda kupetandaken dage aku Monang Eliezer Pasaribu. Kami sendalanen ras abang Bapa Ici, Pangkalan Kerinci nari. Nina nderbi abang enda, ras kita ku Perawang. Pagi aku reh bang ningku, leben nderbi abang enda. Emaka genduari man kam keluarga kakak kami bage pe anak kami, atas nama keluarga Monang Eliajar Pasaribu ras teman kerina sendalanen kami jenda, si Minas nari bage pe Perawang nari, nehken turut berduka cita. Toto kami, Dibatalah si mereken gegeh, gelah i pudi wari kenca perlawesen bapa enda, lalap kam kerina keluarga megegeh. Kami pe si erbage ngenca kata si banci pesehken kami. Toto ngenca banci pesehken kami man kam kerina keluarga. Jenda kami ras tidas kerina, emkap rombongen Monang Eliajar Pasaribu nari, sekali nari nehken turut berduka cita. Jenda lit kang peseh kami sitik, enda sebagai pengganti penukur krans bunga nde. Ula nindu buena ntah sitikna, tapi nindulah kerehen kami bahwasana kami ikut erceda ate i bas kelawesen bapa i bas kesempatan enda. Sekali nari, toto kami man bandu, Dibatalah si mereken gegeh man kerinana keluarga, bujur ras mejuah-juah. Iya, jadi, Kita ucapkan terima kasih kepada Tuhan karena diberikan kepada kita kesehatan pada saat ini bisa berkumpul dalam acara pemberangkatan Bapak yang kita cintain ini. Kami, teman kam satu gereja, teman satu lingkungan Veronica, mengucapkan turut berduka cita atas kepergian Bapak yang kita cintain ini. Kami berharap dan berdoa kepada keluarga, semoga cepat terhibur dan sehat ke depannya. Kami yakin kepada Ibu dan begitu Dede dan semua keluarga bakal kuat menghadapi cobaan yang diberikan Tuhan pada saat ini, karena kami melihat keluarga ini sangat aktif bergereja, apalagi Ibu seorang guru agama. Kami yakin kuat menghadapi cobaan yang diberikan Tuhan ini. Semoga ke depannya semua keluarga yang ditinggalkan Bapak ini sehat dan cepat terhibur. Sekali lagi kami lingkungan Veronica mengucapkan turut berduka cita. Semoga Bapak yang kita sayangin ini diterima di sisi Tuhan sesuai dengan keyakinan kita. Begitu juga keluarga yang ditinggal tetap tabah dan kuat. Sekali lagi kami mengucapkan turut berduka cita. Terima kasih. Kita ucapkan pada hari ini. Karena berkatnya, mujizatnya, mulai hari Senin, Selasa, sampai saat ini, luar biasa. Hari mendukung. Acara demi acara, dari hari Senin sampai sekarang, semua berjalan dengan lancar. Itu suatu mujizat buat Bolang Japier. Jadi, kita dari gereja, Eda, anak kami, permen kami, kami tahu kam seorang kuat, khususnya Eda, guru agama. Tetapi, kalau kita berduka meninggalkan orang tua, meninggalkan kita, Bolang Japier, pasti kenangan-kenangan tidak terlupakan. Itunya membuat kita sedih, kenangan itu. Jadi, kami berdoa semua umat kita di sini, Santo Fidelis, supaya kam tetap kuat, cepat kam mengandalkan Tuhan selalu dalam dirindu. Kam sendirinya bisa membuat dirindu terhibur dari firman Tuhan, dari puji-pujian, dari doa, itu yang membuat kita kuat kalau orang tua meninggalkan kita. Jadi kami percaya Tuhan selalu memberikan kekuatan, memberikan semangat, murah rejeki, walaupun Bolang Japier sudah meninggalkan kita. Karena kami tahu Bolang ini orang setia, setia, aktif, baik ibu, anak, semua aktif. Jadi, ke depan ini Tuhan memberkati menjadi contoh biar kita semangat semua. Semangat ya eda, anak kami ya. Terima kasih, bujur. Tama-tama sikataken bujur man Tuhan. Tetap gia kita erceda ate kerina, kita megegeh, yakin enda berkat Tuhan. Kakak, Dedi, semua anak kami, kami teman kam seiman, mengatakan sekali lagi, turut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta abang, tah pe tua kami, Bapak Ripka Purba. Jadi, teklah kam, tua enda ibereken Tuhan ingan si mehuli. Uga maka bage ningku sitik, kami pernah cerita-cerita mengenai sejarah gereja enda ras tua enda, e maka kueteh. Adi perdana nina, uga kin makana banci pulung umat e harus pengorbanen nina. Ai sampe gundari kuinget lebe. Gua pengorbanenna tua ningku. Mbarenda lit lampu si main pompa ni, lampu tempromak. Jadi, em alat kami guna nahi umat si tading i tengah juma nina, jenda, daerah jenda. Jadi si e sada pengorbanan tua enda guna mbentuk Gereja Katolik Karo Simalem enda umatna kerina, e pasti icatat Tuhan. Yakinlah kam, tidak ada pun sekecil yang luput dari Aku nina. Artina, pekerjaan tua enda selama hidupna, selama merintis Gereja Karo Simalem, e pasti tercatat i bas Tuhan. Jadi, sekali nari kami ngatakensa man bandu kam keluarga, ula ragu, ceda, banci erceda ate, tapi tek kami, kam si erkiniteken kerina anak kami, terkhusus kakak. Jadi, sekali nari kataken kami, megegeh kam. Kami erdoa gelah kam banci lampas terapul. Jadi, lit nge enda bagi biasana sosial si pedalan, i jenda kari reh kang kami ku rumah denga, Kak, sama Dedi, memberikan kata penghiburan kepada keluarga kam, pada kam semua. Jadi mungkin enda menca banci ibelasken kami, sitaruhken pikir tua enda kari ku inganna si rasa lalap, kam tadingkenna kerina kempu, sehat-sehat, mejuah-juah kam kerina sada keluarga. Bujur. Melala bujur man kam kataken kami kerina, e me kap i bas persadan gereja-gereja si lit i bas kilometer 15 sekitarna, bas Gereja Katolik, GBKP, Jemaat Allah, GTDI, enggo berekenndu kata pergegeh bas karaben enda man kami, e mekapken i bas kelawesen Purba mergana nadingken kita. I bas si berekenndu gegeh bas wari si sendah man kami, mbera-mbera Tuhan kari mberkatisa katandu e makana kami pe sada jabu keluarga besar Purba mergana, lampas kami, ngasup kami ndalani kegeluhen kami untuk ku pudi, ku lebe warina. E maka kataken kami man bandu kerina, mulai Bapa Ripka enda lawes nadingken kita lalap temanindu kami. Asa gegehndu ras ukurndu lit enggo berekenndu man kami. Enda labo ngasup kari kami ngulihkenca sada persada, ertau-tau kal kami man Dibata, maka Dibatalah kari mereken kesehaten, rejeki man bandu. Mulih ka pe kita kari gelahna Dibatalah kari mereken kesehaten man banta kerina. Bujur kal kuataken man banta kerina, lit ndai mungkin sada nari tading bas anak kuta ndai, mungkin ndai la, tapi enggo me kap sada kuta kang kita sada gereja ndai. Kerina kuataken man anak kuta sekitar enda, ngataken bujur si enggo bereken tenagandu man kami, kesempaten si luar biasa bekenndu, i ja pe ndai dahndu kap nina ndai. Bas Katolik nari, enda ertoto ku man Dibata kin, mulai kin ia dilo Dibata, bereken cuaca si baik, Tuhan, perjalanan keluarga kami kerina si ndauh, gelah banci kal kami ras-ras naruhkenca. Maka kuataken man bandu persadan kerina ras kita naruhken Malang Japier enda ku ringanna si rasa lalap. Bujur kuataken man bandu kerina ras man persadan Karo mergana si enggo nemani kami. Mulih pe kami rumah sakit nari, Situhuna singkat kal kami ku rumah sakit ndai dengan sekejap enggo pulung kam kerina i rumah dem kerina lapangan rumah kerina. Enda tuhu-tuhu terbuka ukurndu man kami Purba mergana. Idahndu kal uga kelemahen keluargaku selama enda Bulang Japir. Sakit tapi 30 tahun ras kita kam kerina mereken dukungen man kami, man bangku pribadi selaku nande, selaku bapa, ayaki sekolah, ayaki lakon lanai bo kuteh kuja ayaki. Bai makana bujur kal kukataken i bas penemanindu kami bas wari si sendah sejam karaben enda pe kam tetap denga ngadep-ngadep kami i bas bale desa enda. E makana man persadan anak kuta pe kataken kami melala kal bujur. Mungkin man persadan Sagura kukataken, enda sada firman Tuhan, ngenca lalap kuinget gedang-gedang wari, e makana, "Rancanganku bukanlah rancanganmu," nina Tuhan. Rancangan yang dibuat oleh persadan Sagura adalah rancangan manusia, tetapi rancangan Tuhan lebih baik daripada apa yang kita rencanakan. Enda me si ibereken Dibata man kami sekeluarga. Ertoto kita kerina maka kami pe bas kelawesen Bulang Japir enda. Kami tetap teridah lalap i ja bas suka maupun duka, i bas erceda ate enda pe kari kerina ras si meriah ukur ras kita pulung ngasap kami, kami berjanji ras penemanindu bujur man banta kerina mejuah-juah. Puji syukur kita haturkan ke hadirat Tuhan. Sini kami keluarga besar dari Purba mengucapkan banyak terima kasih kepada Gereja Katolik Karis Malem, kepada Gereja GBKP, GTDI, dan GJAI. Begitu juga Persadan Karo-Karo dan Persadan Sagura. Kami berterima kasih kepada saudara-saudari sekalian yang sampai hari ini masih mau berdiri bersama kami, menemani kami sampai pada saat ini, mulai dari hari Senin kemarin sampai hari ini. Begitu juga untuk anak-anak kampung, anak kuta yang sudah dan sekitarnya yang sudah mau berpartisipasi di dalam hari kepergian Bapak ini, di mana begitu juga mungkin banyak kesalahan Bapak atau tutur kata Bapak yang sering mungkin menyakiti hati Bapak Ibu atau perbuatannya yang kurang mengenakkan. Kami, keluarga Purba, meminta maaf kepada saudara-saudari semua. Semoga juga Bapak mulus perjalanannya sampai di surga. Terima kasih. Bulang Japir nari ngerana man bandu kerina. Selamat tinggal kenangan lama. Selamat tinggal man bandu kerina. Bagem nina bas Bulang Japir nari, adi sehat denga Bulang Japir. Bala desa enda reh nge ia lalap, tetapi karena keadaan lanai mengizinkan. E maka selamat tinggal. Kita ngatakan selamat jalan man bandu jolo Bulang Japir. Tadingken kerina pergerejanta ula murah-murah. Tadingken kerina tuandu Bulang Japir, persadanta Japir, Bulang Japir, makana terusken kami ras anakndu e untuk ku depanna. Terima bujur mejuah-juah. Kataken man Tuhan Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna kita banci denga panjek cinder i bas jambur enda. Aku pe mewakili keluarga mengucapkan banyak terima kasih man banta kerina yang pada sampai saat ini si masih mau bersedia berdiri di sini bersama kami, mendampingi keluarga kami. Aku mewakili keluarga mengucapkan terima kasih banyak. Tuhanlah yang membalas semua kebaikan kalian semua. Tuhanlah yang memberikan berkat rezeki yang berlimpah kepada semua saudara-saudara yang masih berdiri di sini bersama kami. Terima kasih. Kita kerina umat Katolik si badia, Dibatalah si banci kepenta. Kita turban tanda sila, e me tandana kita si sada rasa. Aminna kai gia pagi pendahinta, ula ka lupa kita muji-muji Dibata. Kata Dibatalah si banci kepenta, gelahna kita ipasu-pasu Dibata. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Ja Katolik si badia, la kalak Karo ngenca ialo-alona. Kerina bangsa mbue nge erbagina, kerina kita labo ipilih-pilihna. Kerina kita labo ipilih-pilihna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Aminna kai gia pagi pendahinta, ola lupa kita muji-muji Dibata. Wari kita pagi ku juma, erkituken kita lawes ku gereja. Erkituken kita lawes ku gereja. I bas gereja Katolik si badia, pastorna, perater ras pe susterna. Ringan kota bage ras kuta-kuta, la lit si tading kerina siar-siarna. La lit si tading kerina siar-siarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. kundul. I ja i bas kerna dahinta si sendah, enggo me mulai erlayas. Adi si biasana, adi si bagenda rupana, si pedalen nge enda kerna piring persadan, nandangi kam sembuyak senina kami. Jadi maka ningen kami, i bas kami ngendesken piring persadan enda, maka ate kami alokenndu alo meriah ukur, i ja pagi lit kerna kai dahin bas kami, baik meriah ukur ras pe erceda ate, kam enda si ndungisa, kam enda dalen babah kami ngerana, nandangi kerina kade-kadeta. Bage me enda sura-sura kami. Makana alokenndu. Ai ersada kam ngalokenca. Alokenndu alo meriah ukur. I ja anak beru kami, i ja senina sembuyak kami enggo nehken padan dua wari si enggo lewat. Enda kami kalimbubundu. Pedalan kami ka nge enda ate kami si kin pegatgat man bandu kam kerina anak beru kami apai pe la ipilihi kami. I bas si enda kalimbubu kami, anak beru kami. Ola kam erlatih-latih guna numpak-numpak kami, bagem sura-sura kami, kalimbubundu kerina. Makana ia ersikap kam kerina, anak beru kami, gelah reh kami nerahken si kin pergatgat enda bagem sura-sura kami, kami kalimbubundu. Ndabuh-ndabuhna matawari enda anak beru kami. Peseh kami nge man bandu si kin pegatgat. Gelahna katawari pagi kami ertenah, lampas kam reh babandu si kin e guna ndadap dahin kami kalimbubundu, bagem sura-sura kami, alokenndu alu meriah ukur. Me bage me ninta. Iya, ngalokenndu. Ya. Ai enda peseh kami colok penagani api. Ntah katawari kami ertenah kalimbubundu, gelah lampas kam reh bagem sura-sura kami, gelahna petunggurndu api. Ampekenndu teh tah pe nakan, bagem sura-sura kami kalimbubundu, ai enda bereken kami colok penagani api man bandu, alokenndu alu meriah ukur. Me bage nge ninta. Ya, enggo siserahken, gua, kira-kira, enggo banci kita mundur, mau bagai. Mah. Ojok. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas bena wari enda, mejile, berekenna denga wari mejile man banta, i ja gia iluh i bas mata. I jenda pe aku ngerana man kakak, Mama Ripka, Kak, sabar-sabar kam rukur, balang-balangi rukur i ja i bas kelawesen tua enda, ola nari ermorah-morah, terjeng bagenda nge ngenca perdalanen tua enda. Tua enda lanai lit nari si mesuina. E maka gundari kam nari njaga kesehatenndu, gelah banci kam ngepkep-ngepkep kalak enda kerina. Bage pe man Dedi ras Ripka, dekku, ula kena si rubat-rubat kelengi nandeta, gelahna ergedangna umurna, gelah derek jadi penggurunta. Ku pe, selamat jalan tua, sehlah kam ku rumah Bapa Dibata i Surga. Aku pe labo gedang ngerana, cibarem, bujur. Jenda kukataken man bandu eda, tabah kam eda, sehat kam, sabken enggo seh kal waktuna nina Tuhan. Kam ngepkep-ngepkep tua enda pe kuakap lanai bo kuteh tahunna eda, ras puluhen tahunna. Kam sehat, ras permen kami pe kerina sehat-sehat. Ersada arih kena kerina, ula magin-magin, arah permain pe kari sehat. Kam pe sehat kerina, ersada arihndu kerina, ras kami pe kerina, ersada ka kerina ras kami kerina arihndu, ras kita kerina kalimbubu kami pe kam kerina, apai pe la pilihi kami. Jenda kukataken man bandu tua, selamat jalan kam. seh kam ku taneh Dibata Bapa i Surga. Peseh kari salam man bapanta ras nandeta, gelah kam pe sehat-sehat seh perdalanenndu ku Dibata, arak-arak Dibata kalah kam kari. Makana enda kukataken man bandu eda ras Dedi, ras Ripka, ras Permain. Sehat-sehat kena kerina anakku, kelengi mamak te. Sabken kami ndauh kari kerina keluargandu, bibindu, patengahndu, podandu kerina anakku. Adina mulih-mulih ku jenda ningen adi labo kari lit ban pentingna, labo ko kak nari kami ngasep anakku. Sangege pestandu me kuataken, aku lanai mengejanken kesehatenku ningku man bandu nakku. E maka bage ningku man bandu, ersada arih kena nakku, kelengi mamak te. Gelah banci ersehatna erpanjangna umurna nakku man penggurunta kerina. Terlebih-lebih nakku, bapandu pe kerina ndauh-ndauh. Si sepiro pe mak udandu ia nari ngenca nakku, seninandu sada pe la ngerjabu. E manar arakenta nakku, maka mindo kal kami kerina bibindu, ersada arih kena kerina nakku. Gelah kami pe termulia gelar kami nakku, la teridah kami kari la beluh e permen bibina. Lang aku kuakui nakku, aku sendiri sitik pe la beluh rukur nakku. Mana ajar ngena lalap kulaku ngenca metua nakku. Ukurku sitik kal pe la lit nakku mana ajaren kena kal aku. Ningku man bandu e kesehatenku la lit, tapi ukurku la lit nakku. Em kuataken man bandu, maka ersada arih kena, kelengi kena beru Tarigan e nakku. Adi bapanta enggo seh padanna nakku, enggo malem kal atena, enggo seh kal dekahna i adep-adep mamak te, ras kam pe kerina ras permen kami. Maka bagem dadi, kelengi mamak te anakku, permen bibina, kam pe bage ya Ripka. Ula kena rubat-rubat anakku, kelengi mamak te anakku. Kami ndauh nakku, gua kal kari gia ateku nakku, kuakap pe bacandu nge situasi gua bas aku nakku. Maka mekuah kal ate kena sitik ngenen aku nakku. Adi banci gelahken ersada arih kena keleng ke, ngerti kena mamak kena ya anakku. Selamat jalan turang. Jumpa kam ras nandeta ras bapanta turang sintua. Kami pe kari mulih ku Medan sehat-sehat turang. Sanga lakon si Dedi ndai pulung kal kita kerina, meriah kal ukurta kerina turang sintua. Enda lanai banci kita pulung kerina ban situasi turang sintua. Aku pe cebere ngerana bujur ya. Aku pertama ngerana ateku man mama. Sehat-sehat kam, mama. Ula kam erleja-leja ngepkep kami kerina anakndu, permenndu ras kempundu, mama. Ajar-ajarindu kami kerina anakndu, mamaku. Bage pe man mama ras mami Ien, sehat-sehat kena duana, persada-sada arih kena, ula kena rubat-rubat, ras-ras kita engkelengi nandeta si rumah. Cebare aku ngerana bujur.